Jennifer Clark o gangen y Gorsenon. Golwg ar waith Crefftio Bethan Phillips, cangen Blaenffos. Cefais fy ngeni yng Nghapel Bangor ger Aberystwyth, ac ar ôl priodi ym 1977, symudais lawr I fyw I Gilgeran, sy'n bentref yng ngogledd Sir Benfro. Bu'n gweithio yn y banc tan geisir merched, Lowri ac Elin. Mae gen I 3 o wyrion, Leia sy'n 6 oed a Harry sy'n 2 oed, ac maen nhw'n byw yng Nghaint. Mae Mawrth sy'n 5 oed yn byw yng Nghaerdydd. Dwi'n mynychu gangen Blaenffos o ferched y Wawr, lle bues yn llywydd yn ystod blwyddyn anodd y Covid. Mae gwyd fy niddordeb mewn crefft trwy law fy nain, fy mam a fy modryb. Roedd disgwyl mlaen bob haf I fynd lawr I dde Cymru at fy modryb, lle roedd yn diwtor dosbarthiadau crefftio oedolion yn y pentrefi Gerys Olfen. Byddem yn mynd gyda hi I helpu yn aml ac yn mwynhau. Wedi'r merched adael yr eilwyd dechreuodd fy niddordeb mewn cwiltio. Mynychais ddosbarth Ann Bellamy yn Rhoshill ger Cilgeran, yn wythnosol, gyda grŵp brwdfrydig o ferched. Yn anffodus, fe aeth Ann yn sâl, ac ar ôl sawl blwyddyn o ddysgu, bu raid iddi adael y dosbarthiadau. Cwrddom wedyn fel grŵp bach a phawb yn helpu I gilydd. Dysgwyd nifer o wahanol dechnegau o glytwaith, a dwi wedi gwneud llawer o gwiltiau i'r teulu ac yn rhegion I ffrindiau dros blynyddoedd diwethaf. Yn drist, fe gollom Ann I gancer y llynedd, ac roedd I theulu am i'r grŵp gael rhywbeth I gofio amdani. Gwahoddwyd ni'r tŷ I fynd drwy stash o ddefnyddiau a llyfrau. Roedd hyn fel bod mewn nefoedd o ddefnydd gan fod llond ystafell o wahanol fathau gyda hi. Wel, beth oedd I wneud ar holl ddefnydd? Yn y cyfamser, fe ofynnwyd I mi gan un o swyddogion eglwys Cilgeran, pe bai my ddiddordeb I wneud llien I roi ar yr allor. Cefais syniad I ddefnyddio defnydd Ann. Dewisais lliwiau oedd yn gweddu gyda lliwiau ffenestr lliw uwch ben yr allor, sef porffor, glas, melyn a ffinc. Torwyd dros 200 o sgwariau 5 modfedd a'i gwynio mewn rhesi. Gwnaed y seren yng nghanol y llien ar ôl gweld patrwm ar raglen deledu. Ar ôl tua mis, roedd y cwilt yn dod i'w le. Penderfynais roi border Prairie Point iddo, a wedyn I gwiltio. Mae nawr yn barod ac yn ei le ar allor eglwys Sant Llawddog, Cilgeran. Dyma luniau o ddatblygiad y cwilt. Mae hefyd gen I ddiddordeb mewn amryw o grefftau ac wedi mynychu cyrsiau gan Megan Williams, Ruth Jane, Carol Kinn a Kevin Burgess. Rwy'n hoffi gwneud dillad, gweu a chrosio, croes bwyth, brodwaith a gwneud ambell I degan i'r wyrion. Bues yn rhan o'r tîm o ferched rhanbarth Penfro ynghlwm â chreu paneli na I blastig ar gyfer sioe frenhinol Llanelwedd 2019. Sir Benfro ddynoddi'r sioe flwyddyn honno. Gofynwyd hefyd gan ferched y Wawr yn genedlaethol I greu darlun oedd yn portreadu amaeth, ac fe'i cyflwynwyd I awdurdodau'r sioe yn ystod yr wythnos. Dwi'n hoff o'r syniad bod fy ngwaith yn medru bod o bleser a defnydd I eraill, yn ogystal â rhoi boddhad I finnau hefyd. Treiliaf oriau yn fy ngweithdy cysurus yn yr ardd yn gweithio mewn tawelwch. Gobeithio gallaf drosglwyddo fy nawn I'm hwyrion, gan ei bod yn bwysig I gario'r crefftau yma ymlaen i'r genhedlaeth nesaf.